Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра ҫӗнӗ шкулсем ҫӗкленеҫҫӗ. Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснарти вӗренӳ ҫуртӗнче 200 ытла ача пур енлӗн аталанма пултарӗ. Чӑваш Енре вӑрҫӑ ачисене хӳтӗлекен саккун пулӗ. Ӑна Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗччен йышӑнма палӑртаҫҫӗ. Хӗл сывпуллашма васкамасть, асӑрханулӑх ҫинчен те аса илтерет. Паян Шупашкарта 20 ытла авари пулнӑ. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене асра тытни, ҫӗнтерӗве ҫывхарнӑ паттӑрсене чыслани кашни ӑрӑвӑн таса тивӗҫӗ паллах. Хаяр саманара кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр выҫӑлла-тутӑлла пурӑнса тар тӑкнӑ ачасен шӑпи те канӑҫ памасть. Ҫӗнтерӳ кунӗччен Чӑваш Енре вӑрҫӑ ачисене хӳтӗлекен, хушма пулӑшу паракан саккун йышӑнма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ документра чӑн малтан вӑрҫӑ ачисем ӑнлава ҫирӗплетмелле. Ҫак йыша 1927-мӗш ҫулхи июнӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа 1945-мӗш ҫулхи сентябрӗн 3-мӗшӗччен ҫуралнисем кӗреҫҫӗ. Вӑрҫӑ ачисене пулӑшакан саккун хӑш-пӗр регионсенче темиҫе ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Чӑваш Республикинче те ку ыйтӑва пӗрре мар ҫӗкленӗ. Олег Николаев Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулнӑ чухнех тӑратнӑччӗ ку сӗнӗве. Анчах та ун чухнехи халӑх тарҫисем вӑрҫӑ ачисене пулӑшма хыснара укҫа ҫук тесе сивлерӗҫ депутат пуҫарӑвне. Халӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӑрҫӑ ачисене пулӑшакан саккуна Ҫӗнтерӳ кунӗччен йышӑнмах сӗнет. Чӑн та, кӑҫалхи бюджетра чыслӑ ватӑсене укҫан пулӑшма нухрат палӑртман. Хальлӗхе палӑртман. Республика ертӳҫи ку ыйтӑва малашне регион хыснине калӑпланӑ чухне шута илмеллине калать. Унччен вара мӗн парӗ-ха аслӑ ӑрури ҫынсене вӑрҫӑ ачисем тесе йышӑнни. Ҫакна ҫирӗплетекен хутпа вӗсем кирек хӑш больницӑра та, социаллӑ учрежденире те черетсӗрех пулӑшу илме пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех социаллӑ ӗҫченсене киле чӗнсе илме те май пулӗ. Вӑрҫӑ ачисем ҫинчен калакан саккун проектне Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче иртекен сессийӗнче сӳтсе явма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Ҫанталӑка сӑнакансем каланӑ тӑрӑх, паян лапка-лапка ҫунӑ юр ҫывӑх кунсенчех ирӗлсе каять. Эрне вӗҫӗнче 10 градус таран ӑшӑтать. Ҫӗр ӗҫченӗсем каллех уя тухӗҫ. Таврана юр шуратиччен республикӑра нумай хуҫалӑхра ҫурхи ӗҫсене пуҫӑнма ӗлкӗрнӗччӗ. Ака ирттерессипе ял хуҫалӑх министерствин хушӑвӗпе Чӑваш Енре штаб та йӗркеленӗ. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсемшӗн хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ те. Хуҫалӑхсенче ӗҫ-пуҫа кӗрхи культурӑсем мӗнле хӗл каҫнине кура йӗркелеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑн кӑнтӑр районӗсенче кӗрхи нӳрӗклӗх саппасӗ пӗчӗк. Ҫав вӑхӑтрах Вӑрнар тата Ҫӗрпӳ районӗсенче вӑл икӗ хут майлӑ ытларах. Кӗрхисен юрӑхсӑрлӑха тухнӑ лаптӑкӗ Чӑваш Енре 5 процентран та сахалтарах. Пӗлтӗр ҫак кӑтарту палӑрмаллах пысӑкчӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте ҫуррине ытла ҫӗнӗрен акма тивнӗччӗ. Акнисене апатлантарма пӗлтӗр ака уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче тухнӑ пулсан, кӑҫал ку ӗҫе пуш уйӑхӗнчех пуҫӑнчӗҫ. Патӑрьел, Вӑрнар, Куславкка, Красноармейски, Комсомольски, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Елчӗк районӗсенче кӗрхи тыр-пулпа нумай ҫул ӳсекен курӑксене удобрени сапаҫҫӗ. Хальлӗхе ҫакна 10,000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Республикӑра ҫулсерен сахалтан та 15 000 тонна ытла удобрени сапмалла. Вӗсенчен 11 000 тонна ытларахӑшне – ҫуркунне. Хуҫалӑх пӳлмисенче кирлӗ чухлӗ минераллӑ им-ҫам пур. Ака ирттерме ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрлесси те тӗп ыйтусенчен пӗри. Канаш, Хӗрлӗ Чутай, Елчӗк районӗсенчи хуҫалӑхсем ҫакна 100 проценчӗпех хатӗрленӗ. Ҫав вӑхӑтрах Етӗрнесен кӑтартӑвӗ 10 процента та ҫитмест. Пӗтӗмпе вара ака ирттерме республикипе дизель топливине кирлин 60 процентне туяннӑ та. Вӑрлӑх ыйтӑвӗ хуҫалӑхсене канӑҫсӑрлантармасть. Ӑна планпа палӑртнинчен 2% ытларах хывса хӑварнӑ. Хальлӗхе тӗрӗслев витӗр тухнисенчен 90 ытла проценчӗ юрӑхлӑ тесе палӑртнӑ. Раҫҫей Конституцие кӗртекен улшӑнусемпе суйлав комиссийӗсем паллаштараҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнче ятарлӑ сайт ӗҫлет. Ҫӗнӗлӗхсем пирки наци телекуравӑн хӑнисем хӑйсен шухӑшне пӗлтереҫҫӗ. Конституцие кӗртекен улшӑнусенче Раҫҫей культурине ҫӗршывӑмӑрӑн тӗп хаклавӗсен шутне кӗртме сӗнеҫҫӗ. Пирӗн патшалӑх Раҫҫей культурине тата ҫӗршыври ытти халӑхсен культурине хӳтӗлет, упраса хӑварассишӗн тӑрӑшать. Раҫҫейӗн никӗсӗ, пуласлӑхӗ культурӑра. Культура – ҫӗршывӑн чи хаклӑ ресурсӗ. Ӑна пирӗн упрамалла, пуянлатмалла тата аталантармалла. Ҫакна пире йӑх-несӗлсем пиллесе хӑварнӑ. Чӗлхе тата культура пурри пире вӑйлатать, мӑнаҫлантарать. Упрама, хаклама пӗлеймерӗмӗр пулсан ҫӗршывӑмӑра ҫухататпӑр. Кашниех сасӑлава килсе хӑйӗн шухӑшне палӑрттӑр. 2025 ҫулччен Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енри 29 шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ҫав вӑхӑтрах кӑҫал Шупашкарта тата Куславккара ҫӗнӗ шкулсем хута ямалла. Аслӑ Куснарти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул та авӑн уйӑхӗнче алӑксене уҫӗ. Строительство ӗҫӗсем мӗнлерех пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Поэт, прозаик, драматург, вӗрентӳҫӗ. Чӑваш литературинчи чи паллӑ ҫыравҫӑсенчен пӗри Марфа Трубина 1913-мӗш 56-мӗш ҫулсенче ҫак шкулта ӗҫленӗ. Кун пирки ҫирӗплетекен асӑну хӑми Куснарти вӑтам пӗлӳ паракан шкул стени ҫинче ҫакӑнса тӑрать. Унтанпа вӑхӑт чылай иртнӗ, шкулӗ вара ҫавах юлнӑ. Паллах, юсав ӗҫӗсем тукаланӑ, хушма пӗлӳ корпусӗсем те пӗрре мар хӑпартнӑ. Паянхи кунпа килӗшсе тӑракан ӗмӗтри пысӑк та ҫутӑ шкула вара пӗлтӗр ҫӗклеме пуҫланӑ. Хальлӗхе ӗҫсен 80 процентне тума ӗлкӗрнӗ. Ҫак шкула ӗҫлеме пуҫланӑ 3-мӗш июльте 2019 ҫулта и пӗтермелле 15-мӗш августра 2020 ҫулта пӗтермелле вӗсем пӗтӗмпе. Вӑхӑтра ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ пирӗн строительсем ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Халӗ 1-мӗш апрельтен пуҫлаҫҫӗ ӗҫлеме пирӗн шкулти стадионра. Пирӗн ҫӗнӗ шкула вӑл пулать 165 ача валли и тата 40 ача шкула кайман ачасем валли. Ҫапла пӗр вырӑнтах садикрен пуҫласа мӗн шкул пӗтеричченех ачасем пур енлӗн аталанма пултарӗҫ. Кунта тӗрлӗ кружоксемпе секцисем, ӑсталӑх класӗсемпе вӗрентӳ пӳлӗмӗсем пулӗҫ. Вӗрентекенсем те, ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ те шкул уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Питӗ хитре пысӑк шкул, питӗ нумай ача кунта йышӑнасшӑн шкулта. Халь эпир кунта ҫӗнӗ шкулта, актовый залра. Ҫак актовый залра ачасем выступать тӑвасса шанатпӑр, нумай выступлени пуласса. Ман хӗрача ташлама юратать, ҫак сцена ҫинче ман ӑна савӑнса пӑхса ларас килет. Халӗ ман те ачасем каяҫҫӗ ҫӗнӗ шкула. Халь питӗ хам та савӑнса чунпа мӗнле хастарлӑн ӗнтӗ кӗтсе илетпӗр. Ывӑл та кӗтет, кӑҫан туса пӗтереҫҫӗ-ши тесе. Садикра халь пока первый класа каять. Асли ывӑлӗ Давид второй класа каять кӑҫал. Ҫакӑнта питӗ нумай классем тунӑ. Класӗсем ҫӗнӗ шкулта чӑннипех те нумай пулӗҫ. Пӗрисенче ачасем вӗренеҫҫӗ пулсан, теприсенче вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсем валли, сӑмахран, выртса канса илме те майсем пӑхса хӑварнӑ. Унччен ялти шӑпӑрлансем хуларисене ӑмсаннӑ пулсан, малашне вӗсем пире курса тӗлӗнӗҫ теҫҫӗ халӗ Куснар ачисем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Юрий Марков. 2019 ҫулшӑн Раҫҫей Правительствин наукӑпа техника премине тивӗҫнисен шутӗнче Чӑваш Ен ӑсчахӗсем те пур. Лауреатсенчен пӗри Ҫӗнӗ Шупашкарти технологипе управлени академийӗ ҫумӗнчи биотехнологи центрӗн ертӳҫи, биологи ӑслӑхӗсен докторӗ Александр Самоделкин. Ҫӗршывӑн биологи тата апат-ҫимӗҫ хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтересси, импорта хамӑр таварсемпе улӑштарасси, биологи хӳтӗлевӗн тытӑмне вӑйлатасси. Ҫакнашкал вӑрӑм ятлӑ пысӑк калӑплӑ проект Раҫҫей Президенчӗ лартнӑ тӗллевсемпе пӗр килнине палӑртнӑ ӗҫе хаклакансем. Ӑсчахсем 17 ҫул тӑрӑшнӑ ӑна пурнӑҫлас тесе. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн тӗллеве чӑна кӑларма пултарнӑ. Ушкӑн хатӗрленӗ препаратсене эмел хатӗрленӗ ҫӗрте те усӑ кураҫҫӗ. 2012 ҫултанпа проекта ятарлӑ завод «Агроветзащита» ертсе пырать. Ӑна хут ҫинчи шухӑшсене пурнӑҫа кӗртме ҫӗкленӗ. Паян предприяти ветеринари препарачӗсем туса кӑларассипе Раҫҫейре чи пысӑккисенчен пӗри. Унӑн таварне 114 ҫӗршыв туянать. Проекта туллин ӗҫе кӗртме пӗлтӗр тата биотехнологи центрӗ йӗркеленӗ. Ҫак центрта хамӑр ҫӗршывра тӗрлӗ тӗпчевсене усӑ курса тишкереҫҫӗ. Биологи центрӗ пирӗн республикӑри тата республика тулашӗнчи производительсене пулӑшасшӑн. Биологи наукин туса илнӗ препаратсене усӑ курасси тата систематизаци тӑвасси. Раҫҫей Правительствин премине пирӗн ентешсем выльӑх-чӗрлӗх сывлӑхне упрамалли ҫӗнӗ меслетсем шутласа кӑларнӑшӑн тата хута янӑшӑн тивӗҫнӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсен ӗҫӗ выльӑх апачӗ хатӗрлессинче чӑнах та пысӑк утӑм шутланать. Ӑсчахсем те хӑйсем тӑрӑшнине пысӑк шайра хакланишӗн кӑмӑллӑ. Кунта ӗҫлемелли, ҫӗннине уҫмалли тата та пур-ха, теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм Алексей Зотиков, Богдана Дойникова, Валерий Резюков. Коронавирус чирӗ тӗнчипех сарӑлнӑ. Инфекци ҫаклатнисен йышӗ ӳссех пырать. Чӑваш Енри паянхи кун тӗлне пӗр ҫын аптранине ҫирӗплетнӗ. Анчах та пурин те асӑрхануллӑ та тимлӗ пулмалла, сывлӑха упрамалла. Шупашкар хулинче пурӑнакансем ҫак муртан епле сыхланаҫҫӗ-ха, мӗнле мелсемпе усӑ кураҫҫӗ? Ҫак ыйтусене уҫӑмлатас тӗллевпе эпир те Шупашкар урамӗсене тухрӑмӑр. Вот халь таблеткӑсем пӗтӗлеҫҫӗ, таблеткӑсем патне кая. Больницана ҫӳреме хӑрамастӑр-и халь? Коронавирус чирӗ алхасать теҫҫӗ. Ак кунта маскине чиксе хутӑм на всякий случай. Мӗнле тата сыхланатӑр-ха, мӗнле мелсемпе усӑ куратӑр? Килте ларатпӑр, килте. Коронавирус чирӗ пирки илтнӗ-и? Мӗнле сыхланатӑр-ха ҫак чиртен? Мӗнле мелсемпе усӑ куратӑр? Каласа парсамӑр пире. Коронавирус илтнӗ конечно. Сыхланма мӗн ытларах ӗнтӗ транспорт ҫине ларма тӑрӑшмастӑп эп. Халӑхсемпе. Вон ҫурран каятӑп килелле. Газ тӳлеме килтӗм те. Алӑсене ҫумалла. Пирӗн ватӑ ҫынсен, конечно, килте лармалла теҫҫӗ те. Ну, газне тоже тӳлеме каяс пулать. Алсене апла пулсассӑн ытларах ҫӑватӑр, ҫакӑ пулӑшать-и? Ҫумалла, питӗ ҫумалла. Алсене питӗ лайӑх ҫумалла. Урама сахалтарах тухатпӑр. И жалко, что хоккей отменили, самое главное. Мӗнле мелсемпе сыхланатӑр-ха? Тен, алӑ ытларах ҫӑватӑр, Алсене аптекӑна вообще кайман. Коронавирус чирӗнчен хӑрамастӑр-и? Хӑрамастпӑр. Эпир шахтӑра ӗҫленӗ те шахтерсем коронавирусран хӑрамаҫҫӗ. Ал ҫумалла, ыткӑнмалла мар, чуптумалла мар, килте лармалла. Ачасем вара халь студентсем те дистанциллӗ мелпе вӗренеҫҫӗ теҫҫӗ. Дистанци енӗпе вӗренеҫҫӗ, сыхланаҫҫӗ вирусран. Дистанциллӗ мелпе вӗренни. Ҫак вӑхӑтра питӗ аван. Чиртен сыхланма пулӑшать. Ачасене мӗнле сыхлатӑр? Алсене ҫӑватпӑр, лимон ӗҫтеретпӗр, сухан ҫиетпӗр. Килте ларатпӑр. Халь паян тухнӑ-ҫке. Вот, аптекӑна килтӗм. Мӗнле лекарствӑсем туянатӑр, мӗн тӑватӑр? Ну, лекарство уншӑн мар, апла хам валли. Ну, вот ҫавӑн пек. Ӗҫрен ячӗҫ киле, килте ӗҫлетпӗр. Карантин сирӗн пурнӑҫа мӗнле витӗм кӳрет-ха? Килтен ӗҫлеме меллӗ-и е меллӗ мар? Питӗ лайӑх. Ирхине ирех турсассӑн ӗҫетпӗр вӗри шыв лимонпа, имбирьпе ӗҫетпӗр. Унтан лавккасене ҫӳреместпӗр, троллейбуссем ҫине ларма тӑрӑшмастпӑр, ҫуран ҫӳретпӗр. Ачасен каникулӑн, ачасемпе урамма анчах тухатпӑр, килте ларатпӑр. Халь маскӑсем ҫӗлерӗмӗр, маскӑсем тӑхӑнатпӑр. Если вдруг лармалла пулсассӑн троллейбус ҫине. Эсир коронавирус чирӗ пирки илтнӗ-и? Мӗнле сыхланатӑр хаҫат чир-чӗртен? Каласа парсамӑр пире. Эп мӗнле пӳртрен тухмаста. Паян тухнӑ-ҫке, хӑрамастӑр-и? Мунчана каяп. Мӗнле мелсемпе усӑ куратӑр халӗ? Нимпе те усӑлмасть. Эп врач, ачасемпе ӗҫлеп, ман и так больнойсем пуянлӑх ман йӗри-тавра. Хӑнӑхнӑ уже чирлекен ҫынсем патне. Ҫавӑнпа паника ҫук, хӑрамастӑп. Почта ӗҫченӗсем пенсионерсене килтен тухмасӑрах пулӑшу кӳме хатӗр. Ҫӗнӗлӗх коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ. Коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫа тӳлемелле-и е хаҫат ҫырӑнмалла, посылка кайса илмелле-и е тавар туянмалла. Унсӑр пуҫне республикӑра пурӑнакан 100 000 ытла ҫын асӑннӑ тытӑм урлӑ пенси илсе тӑрать. Аслӑ ӑрури ҫынсем малашне килтен тухмасӑрах ҫак пулӑшусемпе усӑ курма пултарӗҫ. Вӗсем почта ӗҫченӗсене киле чӗнсе илме пултараҫҫӗ. Паян республикӑри шкулсенче вӗренекенсем ҫуркуннехи каникулта. Ака уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗсенче ачасен каллех алла кӗнеке тытмалла пулӗ. Ҫӗршыв шайӗпех калаҫса таракан вирус чир алхаснӑ тапхӑрта вӗренекенсен ашшӗ-амӑшне пуш уйӑхӗн 19-мӗшӗччен суйлама ирӗк пачӗҫ. Пӗлӳ илме шкулах каймалла е килте дистанциллӗ мелпе вӗренмелле. Коронавирус сарӑлнӑ тапхӑрта, ака уйӑхӗн 12-мӗшӗччен, Раҫҫейре ачасене шкула ҫӳремесӗрех ҫыхӑну мелӗсемпе усӑ курса вӗрентме ирӗк пуррине пӗлтерчӗҫ. Анчах та ҫакна тӗрӗс мар ӑнланакансем те пур. Хӑшӗ-пӗри шкул ачисен каникулне ака уйӑхӗн 12-мӗшӗччен тӑснӑ тесе шухӑшлать. Ку тӗрӗс мар. Ҫуркуннехи каникул вӗҫленсенех ачасен пӗлӳ илме тытӑнмаллине палӑртаҫҫӗ Чӑваш Енри вӗрентӳ министерствинче. Каникул пӗтнӗ хыҫҫӑн шкулсенче электрон тата дистанционнӑй формипе усӑ курса уроксене ирттереҫҫӗ. Паянхи кун ҫавӑн пек уроксене ирттерме условисем шкулсенче туса панӑ. Формисем вӗсем тӗрлӗрен, сочинени, проектлӑ ӗҫсем ӗнтӗ, килти ӗҫсем, ҫав вӑхӑтрах онлайн-уроксем те ирттерме пулать. Ҫакна валли пирӗн мӗнле платформӑсем пур-ха? Вӑл электронный дневник, электронный журнал, Российская электронная школа теп пӗрне ҫавӑн пек платформа пур. Ҫав вӑхӑтрах паянхи кун тӗрлӗ издательствӑсем хӑйсен платформисене уҫаҫҫӗ, электронлӑ учебникӗсене тӳлевсӗр усӑ курма май параҫҫӗ. Аслӑраххисемпе чӑрмав ҫук. Интернет тата онлайн мелпе ҫыхӑнмалли хатӗр пулсан вӗсемпе уроксем йӗркеллех иртмелле. Анчах кӗҫӗн класра вӗренекенсемпе ыйту сиксе тухать. Вӗсене пӗччен килте хӑварма та иккӗленӳллӗ-ҫке. Унсӑр пуҫне компьютер чӗлхине ытлах пӗлсе те каймаҫҫӗ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш урӑхла каласан пуҫламӑш классенче вӗренекен ачасене ашшӗ-амӑшӗ килте фарма хӑрат пулсассӑн вӗсем ачасене шкула илсе килме пултараҫҫӗ. Шкул каникул пӗтнӗ хыҫҫӑн шкулсем ӗҫлеҫҫӗ, вӗрентекенсем хӑйсен вырӑнӗсенче пулаҫҫӗ. Вӗсем ачасен хуравӗсем ҫине ответлеме пултараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ашшӗ-амӑшӗсемпе те электронлӑ формӑпа калаҫусем ирттерме пултараҫҫӗ. Апла-и, капла-и, ача дистанци мелӗпе е шкулта вӗренессине ашшӗ-амӑшӗн хут ҫырса палӑртмалла. Ҫак ыйтупа ку эрнере республикӑри шкулсенчи ертӳҫӗсемпе анлӑ канашлу иртмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Пурте хӗллепе сывпуллашнӑ ӗнтӗ, анчах та вӑл алӑ сулма васкамасть. Чӑваш Ен паян ир тӗлне шурӑ тум тӑхӑннӑ Шупашкарта калӑпӑр, ҫутҫанталӑк кавирӗн хулӑнӑшӗ 3 сантиметр таран. Юр ҫӗрӗпех ҫунӑ. Ҫулсене тасатма тӗп хулара 55 ятарлӑ техника тухнӑ. Чарӑну вырӑнӗсене, тротуарсене, ҫулсене тасатнӑ. 800 тонна яхӑн хӑйӑр хутӑшӗ сапнӑ. Ирхине тата 86 тимӗр ут тата 130 ӗҫчен ҫын хушӑннӑ. Юр ҫуни чылай ҫын валли кӗтменлӗх пулчӗ. Водительсем машина кустӑрмисене ҫуллахипе улӑштарнӑ. Ҫакӑ ҫул ҫинчи аварисен тӗп сӑлтавӗ пулчӗ. Тепри – ҫанталӑк условийӗсене шута илмесӗр хӑвӑртлӑха ӳстерни. Шупашкарти Гагарин урамӗнче икӗ ҫӑмӑл машина шӑпах та ҫакӑншӑн ҫапӑннӑ. Вӗсенчен пӗри умра пыракан машина ҫине кӗрсе каяс мар тесе хирӗҫ ҫул ҫине тухса кайнӑ. Юр ҫума пуҫланӑ хыҫҫӑн Шупашкарта ҫеҫ 23 авари пулнӑ. Вӗсенче пӗр ҫын аманнӑ. Ҫанталӑк троллейбуссен ӗҫ-хӗлне те улшӑнусем кӗртрӗ. Вырӑн-вырӑнпа электричество пралукӗсем татӑлнӑ. Ҫул ҫинче пӑкӑсем йӗркеленчӗҫ. Юнкунран сывлӑш температури хӑпарӗ. Ҫапах та каҫсерен ҫулсем пӑрлакланас хӑрушлӑх пур. Юр эрнекун кӑна ирӗлсе пӗтессине пӗлтереҫҫӗ синоптиксем. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.